ongia sulpoeraro misy ino Matman nagny mablouse na tagnaty cartable na zero fa tsy andeha l'école ko zagny tsy dirana fiainagna anaka za mahera tiako atamin'ny haigna fa tsy dirana za na mianatra tsy haina kony zany za kono tsy aza ty trifegna fa ny hoavinazy diniky matonga za amin'ny zagny zao raha mbarako ana Atman aza mitsara mbo hitsaraina fa raha mbarako ana za tsy maintsy magnindry lera ty misy famy zay agny manana projet aminaka fa condition aza mila mbara papa ndraiky mama zay raha ohatra koa regny anao vitaiko momba anao zay tavanao azy fagnarao fô matokisa ndraiky ana fa za tsy agnambara zagny ary mama fa endriky ana mahita zay raha hazo ana afara Atman karakory moa na misesty na moa tsy amango ma tokony miakatra hely dozinana tonga amin'ny skola ka farignesako anazy ako raha manolo bato mafanao anahy sady za ko resaka sigara ngia za tsy mamango mihitsy mba eritrereto azo avy amitsika roa moa zoky za sana marigna ana zoky fa za sy taritigna amin'ny lalan-dratsy azona zany bon ok zany anare sarim-bavy mihitsy anareo misikigny zipo sady tsy haiko hoe nagnatratra ziponaka nahaiza fa za tsy midriky amin'ny raha atao mana zaza nagnano be filasy iafaragnany mbola karaha io fa ok zala sady anako raha ialako lesy tena tegna malasa fagnaza mitsy raha tanigany sady za malahelo mihitsy aminazy satria olo andeha hiantra raha tsy abony igny raha tsy abony sady ary mamany tsy tonga tsy haigny mihitsy aminazy igny ino rehefa raha ngiahagny aky aloha ndeha tafianaragna fa eko izy mandiniky zay raha hazo azy iky ngiatmany magnano bigy la oaky izy amin'izy zandry hely za tsy maintsy miprojet miaraka amin'ny manafo zay mitsy vaiavy agnano poto tsy miretry zaketo zala azo koa majaja mitsakatsaka ty fa tonga de miady aminaka nek sy tiavaka raiky koa tsy avy ana ambesa karakory ana magnantsy za za magnantsy anao za koa fa nahitana fa tonga de fa hainao faiko manankory ino magna tiana koragny anabaka mipetra fa misy koragna mamo meky ana ataovy malakilaky koragnana fa za himeky vao meka tiako mihitsy ngotingotina magnano mampianatra zany fa zao za hibaka managna projet fa or amin'izay vaiavy tsy avy za mietretry fa tonga de na mihitsy soloko azy karakory mety aminao moa koa zinakazy na fivolagnana ho azy fa mampagnigny za teny mbola voregny zany mbola dinishigna na amin'igny mbola olo fisambako hita za hibaka misy raha nakazy ndesin'olo nakatra tato ke zany raha mampameky za meky za hitanao io fa anandraka izy koa ty koragna aminaka tsara be ariva za iambesanao aketo za baka ianao za olo tia raha ariva karakory moa zay am'firy lera langlagniny 8 heures regny doko za iambesanao aketo so de na magnano poto tsy mampiritra zaketo fa iana manafo zagny tsy nambolako vanio za tsy madigny raha hela koa za tsy maintsy tonga mavy aketo fogna na 8 heures zany fa za tsy maintsy mandalo aketo fogna place eto eto mihitsy bon za matoky ana basé fa tonga de bolo maty ke zolo magnomey projet fa tonga de haly hafahafa koa pasiny mama igny ndawary zay nahazo hentigna reto madamo ke andao ana mivarotra izy reto hitako adistondrefa za hignomagnomagna handeha ary tandremo fogna prix matimaty avy agny fa kotriny vidianandreo varotronsika te taloha ake igny tegna tsy miady amina tsy haiko na navona vola igny tana de fa karaha igny izy igny namiandreo avy tagny nanjary tsy natoko zah koa na prix igny isaky anjareo azy satria ava zah mividy jiokagny zany nagnajotsy prix ologno koa ny amin'izay io na de vady zany masaiky mamono vola fô izy igny ndraiky kofa igny marigna ny prix io akagny indeso akagny reto agny vato hazoko tagny agaty agnaragna azy reto mbo mila tokony tsaratsara vola andesinao avy agny fô za tsy mila vola matifitify andesika agny izy to agny mahita prix nazy matokisana fa tsy mitovy am'le tegny eto ndraiky prix nisy tony any zy reto baka mbo ampidipidiro agny eky igny tsy raha ke indesigny fô aminay fa tsary amboary tsy tena za fa magnamboatra azy na mo tsy miza Ole tsao. Oye karakory baba silpera. Sala. Ary zany nahazo kiraro vaovao mitsy tamin'ny volana moaly igny. Iny izy koa fa misy vola iny mba tsara igny. Fotony antegna mbola tsy manambady, tsy maintsy mbomboagna raha agnatin'ny mavatagna antegna. Fa za tegna tsoriky aminao ngia fa zanakanaka rola regny tegna mampalahelo za le raiky zany raiky ngia
toy zay raiky zoky magnano egny atapaka ny vaga mody amin'ny folo aligny fa izy igny ataoko mahita zaza igny afarany zany sady igny la olo araiky zany kanagniko ny hafahafa izy igny za mizazy igny karaha ohatrany tsy de setra fianaragna loatra fa tsy haiko mahatonga azy magnan'io renkirenky am'zandriny izy io fa hoe mifoka mihina sigara karaha ty fa mbola tsy azoko tsara be ino marigny raha mieritreritra azy mety tavandralova amina le zalahy zany tegna fahitako izy fotony hitako bana iny mbo fa manamanagna fa maro raha voforonao dy zany mieritreritra fa za mandova fanagna babako reto izy ko misy tsy mahaky azy fotony raiky zandriny io ambanimbaniny tsy hainy boka le raha tsy azo nonoko fa fananagna jiaby reto itoseko zare mbola ampianaragna io izy koa izy tsy agnano tsy maintsy raiky zandry baka andaniako vola ziska zandry ny tafita fianaragna izy ambola akeo ide izy ide zany tsy haiko fa zany fahitako azy aloha karakory mo livraison tsika tamin'ny afokombaligny mbola misy mbola tsika koa ny amin'ny sinoala igny akagny fa tsy haiko hoe mety amare donc tsika ny ranopody agny igny fa mbola tsara nandalitra koa baka Bernadette le mpinday vata amitsika akeo igny ya izy igny baka nazy raiky fa andeha tagny mo tokony mbola otriny ma volanaka amizigny ro igny koa mbola vola be tsika akagny mbola misy vola tsika hely tsy 20 millions koa ny akagny Bernadette roa igny avy igny eza igny yasa igny raha agnaty gôny igny agny mety fahentigna doko igny koa vaky tsika ato ato koa akory ô mandrosa anao ranabavy salama anao Bernadette salamy avy atokony za hen tondra raha amigôny aby tosa mankory re sambola hangala ino ma izy ty ato ao ary mizaha azy atso e baka sy to zavagna raha agnatiny io izy fa priza la pakipakarigny hely tsy atahoatry le te igny fa za halany vadika misy raha baka tsy azonareo tsy hoene zahay magnajotsy prix fa raha ty amin'ny chinois akagny efa ratsy mihitsy vidiny na madamo tsy avy aminay tegna Bernadette ato farakaraka vato na le ndesina teo igny agnatin'ny le deuxième qualité fa le hitako ndesina azy ndraiky mba azo lazaigny tsaratsara tafiditra amin'ny première qualité ty zany hoe zany dikan'izany mety tsy de mitovy le prix le talon ndraiky fara mety ho lafolafo zany amito na de zandriko za mbomboamboarinare fogna bon zao navatsika anazy alongo donc anao amegny saiky ana fa piseo edy raha zavatsika asa firy close io ao mbola zany ingala balance aloha fa izy zahay tsisy vola en espèce edy madame edy fa amenay saiky anao de nareo ndraiky raha misenao mangala anazy egny fa hainao fo tragno to tsy manjary tarimizagna vola ia tsy magnino ndraiky zany bon mety amizay fa tonga za jiaby tomo pizegny aby tonga de piseo de metsika saiky izy aveo izy to donc mety 10 kilo mbola mihetsika fo raha ty nijosy nefo izy to madame mba miaraka mizaka intsika jiaby azy to tamin'ny andro raiky tokony ndriky mbo naronaro hely hazony vadikevy tagny bon 9 kilo zany izy teo bon ndandrasana avao calcul vetivety akory agnaboaka vola manomboky amin'ny contenance amin'ny contenant fogna rô contenant karo mbola tsy te azo kitikitiny loatra fa aloha izy ko mety amina fogna fantsika azy aloha io koa za magnefa aminao tsy magnino zany lasa angalako saiky vetivety ana madame to de soratako eto bon 9 kilo zay bon ty saikina madame de anjaranareo mangala anazy akagny ia misaotra mandalo za mangataka amin'ny magnaraka zay raha misy entagna ankoatran'iny ndesa fogna na safira misy vao maika tsara na volamena ndesy tsy magnino raha vao misy zavatra manentaitra magnano regny zany ndesy fa zay pare fô na ino ia matokisa rehefa za tsy mivadiky aminare tsara hitako ndesiky aminare fo raha koa manjare vadiko vola ia zay madame fa misaotra ia ary mandalo za mafy ko de balance ningia ty hitako risy fa 15 kilo najotsina nefa nangia lefaka na io sy lao tsy maintsy miketriketrika iny izy ko magnano raha marigna fotoagna zay misy tafaboaka tsy maintsy magnano raha tsy metimety amizay mba malakilaky tafita bon andatonga de lefatsika misinoagna raha ty azahotsika vola malaky ngia na zany na tsy zany aloha izy to evandraha vaky te marigna antsika aminazy to satria raha to mandeha par gramme baka fa viavy igny tsy de azo nonogno fo raha ty zany volagna ko hoe na de magnano raha jiaby mila olo ampifahaizana tsy magnanognano fogna ke ma raha sarotro ahita be magnato misy olo na tsy misay bon zay fa ok zagny
anao mbola tsy nihinagna fogna andro fa 7 heures ariva toro zay ko miambenareo enare tsy mety havy minana foana fa hainao asanay aty ne miankiankina amin'ny kiliano andehananay mode voarivariva teo zay vao tonga zareo nday vato boka ambany vohitra avy agny zay vao afaka avitagny salaka zay mbola tsy tihinagna mbola memby zanako regny zay nga mbola tsisy akao iry zalarolahy regny araiky ndraiky raha mbola tsaronao de solopoera efa solopoera koa ingia igny tegna azoza raha aminahy ingia igny izy efa 7 heures mbola tsara avy izy toko tsy volagninao tokony ena babany boka mivolagna azy fa tsy za ko vayave anjanana mivolagna zare ana baka manimanana pitoagna aminjare kato za kone maraindraigny be mandeha harivotry zay voavy ana fanao sosy aminjare ke ary anao ko andingy zaho ireny any agnanifo volagno zare ko avekeo to mosquito zegny mamay ya anasaka mandera misezy ka fa tsy kahinagna mbola tsy avy mo solopoera justement mipetrapetra maloha nao raha misy ino tsara be raha ta solopoera igny ambara zaho ny amin'igny maloha tegna tsy deko loatra raha tegna tany fô izy dimay programme anazy tegna marigny maloha zay maloha azoko ambara zao raha ambarako anao ana baka aiko anao mahazony raha nefa anao zandry ary hitako anao tegna série amin'ny fianaragna anao ndraiky aza matahotra fa na ino raha ilainao amin'ny fianaragna anao koa mbola velogno za i tsy maintsy vitako ka tsy tiako baka zokonao mamitaka magnan'igny ambara za marigny raha tetany solopoera igny fa anarako raha taningiay fa andreraka za baka raha tany igny za malo raha tany tegna tsy haiky na za mizoazoe hazy ary halany ke mazany tsy izako programme anazy raso izy ko misy fotoagna za maray andeha l'école njare akagny antoniako izy na mandeha l'école marigny ngiaha io na mandeha mirenireny antany hafa mba hovamba fogna eky izy ndraiky izy koa tanteraka zany olo tsara mandeha l'école igny ika hitavany azy ke afa pareko ny hanigny nareka raha be koragna akato ya ndatsika hinagna zanako za mbola tsy hinagna izy koa tsy avy ngiaha igny de ndrandasao izy zany rehefa avy izy anaza magnome loha azy fa raha vo avy izy tonga de lefa so aminay mihinagna antragno akao matokisa ndraiky re za tsy agname loha azy fa izy fogna zany maharalaky azy tiako za mbo fankahita fogna zay rolahy isaka mihinagna areza mo zaziny karaha na fo avy tsy haiko raha andrasany zokony igny aka fa mbola aka maloha zareo zare fa samby geda fa zao misy problème kely agny hely tavela mivola mikesy akao nividiananay vatona rendraigny ka tokony mitsitsitsely maloha na amin'ny herignandro toy tsô mirodroka fa tsisy vola mikesy akagny ya tsy mahino zany karakoro leve mo fa ka na midira tsara fa izy azy sofy izy koa fa sofy ajotsiko volume-ny sofinazy bon alors sikinagna fa misy exercice akaterantsika mahaveo exercice ohatra mamosavo zahana amin'ny exercice zany tsy dira lohanaka fa projet nakazy maty ngiaro tsy mbo ampiana hely aby zamizagny alotsika andeha amin'ny relevé zany orelo basy ino moa kabarinazy ty antrapa ao ana mahita zay za tsy afaka hitantarazagny aminao eky papa sy mama mikaly anare zany efa tsisy fanajana mihitsy amingiaty ana manteranao tsika koragna hely maloha ary za miakatra karaha fa lombolombo'ny polisy papa ambilambo aloha zaza re mihinagna za be kitabitabegny voky zay na revo manokoragnanare mipetrara mantera homagna fa mila mazava aminaka marigny raha ijoroana igny giaty satria tsy mazava aminaka baka ya raha nisitsiny izy ko tsy mazava amina papa safiky andro io haligny ok amaregny atsika mikoragna tsara fa kaly zany ohatrany tsy mety aminaka o za ndraiky papa sy mama efa lany mo haina jiaby bazary igny mahatonga anareo mividy petsay rehefa nihinagna raha tsy zakanao anao ngia moramora vavanao tsy kavy ambarako aminao zany ary anao zany mahay misigara lasty anao zany manafy tsy maintsy midoraka izy setriko motrony tambany tao za ve nomba tena imbo tena malahelo mety samyaty aiko ndraiky izy tsitrapony fa misy raha mangodagna azy so de sagnatriany vava ho manja mala ingiaty maty zazala ya za maloha de tsotsotra antragno-pandregna raha mamany fa rehefa ve za mikoragna aminao regny na zany rô ya za zegny misy drala zay tiako angatagny amina fa ena manafy so rehefa aveo na mikoragna aminakao za minana hanigny tsendriky maloha ok zany wa zaza to
magnino manamagna tsy mahajabe magnani amire mandrenina donc tsisy dikany zahay amina akeo mama calme na fa za manafy tsy maintsy misy style zagny izy mama calme na fa ry ajeko quoi ara fiteny mabotona imbo ela hoany za tsy tera magnanio ara na i mila mivavaka na aloha ka hinagna fa tsy raha efa mihinagna ke simple zany ko mbola tsara mama tompo efa masaka ny efa vita ongy arô mbo moramora ngely fagnanasa ndraiky tsy fagnajana zagnahary fa iro fa tsisy monga ike eto man ampivavana fa za tsy dirana fiainagna anaka fa zany faizako mivavaka zagnahary efa masaka ninay efa vita quoi za ndraiky mana mariana ho azy awô ana zaza to moramora le fahagnana fa ska vembarako hoanigny nana farany raha tanay el fasy fô tsy ampagnahy anare ko fa voke sul poera manaskapila atumanna fa latabatra reto agny ve ambandregny agny dre misahatra regny fafa yo matière de base zany za manasakapila fa tonga desika agnaty la douce kiasy fa tonga de mamatigna amseky za zagny tsy haiko fa nakako fa fafafako latabatra reto de merde fa nkena manasakapila anao ary ana zany mbo hela koa natagny wahele nanakôry tsy raha haiky abigny raha mahela io akagny asany raha fa misy raha hafahafa ko ambadibadika agny tsy mbo hitanao lavirany amintsika aketo mandeha akagny na zah tankony tsy nazo vola na mendrare échec avy aminjay mbola ndeha tamin'ny banky tagny koa zah nilahatra azy ary isa tsara izany akatso an'ro fô tsy ampy izy io izy tsika roboka miaraka magnisaka azy ya hampy ndraiky izy to ndre avy aminjay ko to mbola misy hentagna to voaziko to ndandesy varo to amindre wa izy to ka ndraiky tsy vatako fa volamena izy to ato ary zany le tadiavin-jare zare takony nagnotany zany taminahy nagnotany ary izy to ndre ndraiky efa tegna havy izy to ndraiky tokotokony eo amin'ny 25 grammes izy to ndeso agny zany ndraiky tadiavin-jare fa mbola tsy nianja hindeha ho azy egny nahy reraka tanjaka amin'ny magnaraka ary amin'ny magnaraka friagna koa izy zany mahehe amin'ny magnaraka fa zah to reraka za tsy mahay raha maro fô za mila hentagny homby agny ipaka ndraiky tsy maintsy tonga aminjare fa tsy niany fô za magnatitry izy akagny fa zah reraka ho za igny ro anjara volanao satria raha ty boko tsy maintsy nitsoako le volana nataoko tamin'ny saikindreo igny de efa nirasaigny le tombony igny ro ninao ya hita izy ty fa pare aza mino fa mety tsy namidika zany aminah to fa mety le vidindray marigny fampizarantsika to fa za io boka manana programme zay vola-binahy to za io nga tia amboatra tragno zay sanambo marigny tokotany avidy resaka tokotany zany velesy de sarotra zany anao koa magnano mampitapita resaka amin'ny ologno fanojona amin'ny lalagna regny izy koa marimboka na direkta ambana za fô tsy haiko misy raha taoko voanahy to fa tsy maintsy agnamboaragna raha mba iloveny zanaka satria za io tsy hoe lafa ampakabady sady aleo misy manana zavatra mipetraka magnan'igny mba olovainy taranaka manjafy eny sady zany mitsy hitretrina aminazy eny manakory zany programme na mikasika zany karaha igny ndrahy anaboka fandaiko hitako fa tegna hafahafa marigny la olo raiky igny nantoniako izy lahaly teniteny mabotoboto tsy hainao lalan'zay natao taminaka za fa saky vignitry taminazy fa nisy fagnahy raiky zay nibitsiky taminahy izy io tsy sitrapony izy za ndraiky nangigny fa raha mampambory za zay tsofa ho manja mala sagnatria ny vavangia io maty zazala izy io zany atoka azo nata izy io izy io forse mandeha mivavaka fa so de mba anko mety ampatsaratsara azy so de ilany fotoagna baka fahitako azy igny zany ka nazavo raha tany aiza igny za fandeha anazy ka mitoatoatra hoazala raha misy bay mamhongotrongia io tsy haiko maro izy mbola tsisy lastique mo clotiny le zalahy za koa mikaka maro zany ceinture an-tragno zalaky patalon taporotso be magnan'igny azo raha aminahy izy niany izy lamba fimengatra olo mba managna ry mandreny mba labutre tanao igny ata zanaka ananky ivavaka atsika levi fa iova hely manafy ivavaka ya tompo amen koa raha mampitokiky ngia ty am'zany zao raha mbarako anao ngia anao koa agnano fombafomba ratsina aiza ndesindesigny aminah to
amamanakany foana magnany asa tao aminaha zy moa tsy nety moa vafaka anakay za tsy tia olo vazavazazagna magnany zy baka tsy karaha ty izy leve anabaka manafo andro mafana fa za so fa za mila mone koranantsika tamin'ny andro raiky fa zany izy ana ma tsy nianatra na iny any ana manasana regny tsy nianatra ma na iny any zay niany tsisy kory fa zita EPS fo zita EPS foana ke vola ohatriny ma izy ilainao kory levier tiako resaka anazy zagny 150 fo fa miala raha edy vola 150 tsy olo agnano voyage anany kiaty za tsisy zany ty dimerivo ty mekena fa agny anao demerde mamanao agny tiako tsy raha azo dimerivo tsy raha zaza za fa hitanao fa za fa be izy izy ta sironaka fa 25 zany ino siro vidy sirona dimanjato akoatran'izay tanao mofo mody anao avy eo za ko tsy matakatra anao agny mantsagna miaro aminahy anao ya calme anao levier fa za hitanao tragno koa okey e mba azona tsara olo sabira tany zanakanay za ko mandiliky ingaigny misy losoloso fagnanongaigny io za ina tonga la olo nagny so de mba fitahizagnana azy tsy nanjary natonga izy karaha io tsisy resaka fitahizagna zany magnino raiky zany regny mikoragna tsara mahay sérieux fa ngiaigny tsy azoko mihitsy izy igny mety misy maladie mentale ngiahy tsy haiko fa tegna agnisan'ny raha mahagaga maro raha tanzigny fa izy koa za tamin'ny placena tegna mengatra satria haiko igny na izy ankilanahy magnandra karaha isindrika ambelambelana mety lomilominy feky fiesika tany sady za mandinika ane jao tanora amizike mihitsy zany efa tsy magnajagnaja ray aman-dreny na fiteny aboaka amin'ny ray aman-dreny efa tsisy dikany mihitsy tsy haiko fa izy aloha tegna mila manapa-kevitra aminazy fa mba isan'izy mba miova le jerinazy zany izy raha hagnanigny fô anao fa baraka aminazy ambelatsika agny igny fa koragnanay ro lantragno igny tsy ambelako moramora raha natany zay tsy zaza madiniky mitovy azy tegna tany fiteniteny maboty magnano sary mivavaka le maty karakory ma stelle-ny mama igny agnano poto tsy miretry za keto mo atsipike mary gialy amin'ny tanàgna to za moa tsy hainy za solopoera zany ko magnodigna amin'ny tanàgna ny antsoity fa tonga de miala raha vita wa ana mofato magnino ma na magnano hela be magnan'io wa zay baka mbola nisirana tako hely tantragno tagny de nanjary tataraiky hely za o za bebe araha remarkeky isakaligny fogna anao managna projet aminaka ana matsagna jiaby moa eza mahagaga raha ty zay matsagna miasa haligny fô za misy temps libre mandeha aminao to fa za ko matsagna miasa fa za maloha mahitana bebe ohatran'ny ove efa karaha ity fomba fahaizana miaraba za tsisy bizo fa tonga de bizo zany za meky anao amin'izany fa zany mbola hoazina fogna mbola tsy mampianako fotoagna ifakahitantsika tiako baka atsika karaha ty atsika ndiko karolo tsy pisipe ana lavitra za akito ana za meky amin'izany efa mbola tako hafapo ana am'izay raha tianao atao amina mba afriagna ony za mbo tegna afapo aminao hita eo fogna zany hita eo ary anao mbo tsy managneritreritry hoe za mbo ndesina aminare mbo zista présentation amin'ny fianakambitsanao igny bon ko magnanjany bas tsy magnino nandesiky aminay agny agny nany Allemagne tegna sérieuse koragnanazy igny sérieux zany efa izy vilagniko zany ndatsika andeha aminay agny tsy magnino zagny allo ary anandry karaha fa tonga de mandeha aloka atsika tokony mitantagna allo za baka mitariky ena araha fogna za ana ro malaky loatra atsika to mara ikidikidy Otman ro wo avy ato edy anao raha misy io papa mbola tsy avy ka mazokinao izy koa ny tegna tsy haiko mihitsy hatry zay mbola tsy aritako maloha izy ko agnatin'ny tragno ato edy wazala efa fatany ma raha mamany tsy mody haligny magnan'igny tsara natandroko ny raha nagnan'io izy niany edy nagnano fagnahy magnan'io raha firy loatra zay zalahy gao magnano tsy mody an-tragno enfin on zay raha haligny zay hitanà miasa aloha amin'ny zanako igny ke areta à l'école tagny ma tsara nikoragna Otman ro
nakory tsara nikoragna taminao ma izy talekôly nare tagny zahay baka tsy nitovy lerany diranay tsy nahizako fandehan'ny rabe anazy ke izy matsara hitanao mbala zay nilavy tatao zay fanojo zay zahay baka nianidika 6 heures zare mety 7h30 teo tsy azoko raha tandikiny so maty agny igny ipaka ndraiky tsy maty akagny fa koa fa tsy hitantsika izy marandraigny mandeha ny président mifokotany antsika mamôry olo zaho anao filifilininy gagny tsy miady aminany loatra asa taranakanjovina rano izy tsy taranakare madame na rano izy taranakatsika jiaby io mety fehitra re agny misy maboty magnanio zany elakagny e zay hitanantegna fa misalao amin'ny zanako i za malao andro za tsy maraka dalagnan'olo magnanigny areko hoandro mandray fa za tondigny izy aketo tsy ndraiky nazy fatifatiny makorely ngagna tonga zigny tafandry agny igny gagny fa zay vao avy mandalo sakisakana igny ro tavelagny fogna igny jenjegny lalahy be zany e tegna zay raiky agnatin'ny tragno be to tsy namagna za io tsy hoe ela fangala viavy fa lera efa vognombogno raha amilomagna izy jiaby izy koa fa mety le tentiantegna daiky tafangala fa tsy sevitra magnanto ody azoko moa zany fiondalahy be karaha zany mandroso ataoko raha fa tsisy olo karibo fa za tebaka narinady de tsy regniko anareo nagnanody vilohany Salamana ramsi. Salama tompoko. La tsara. La tsara kabary. Zay io aviagno na tsy de manan-kabary loatra fa indereto agny misy antagna hely regny ato vondesika avy tagny. Ya, madame tibaka fuitako fa na tsara hitako. Ino mo madame Ramsi anao? Iya izy vadiky. Ya, entagna ino mo ndesinarety ao Ramsi raha tsy madisy? Izy tô akato volamena volamena. Ya, mbola agnatin'ny lehilahinay zany. Firy kilo mo zo ana firy gramme? Zo akao fa nataotako pezipezin'izy tagny 25 grammes. Zegny. Ya, na zany na tsy zany ndraiky aloha mba ale pizentsika hely sao de mba disonareo agny. Ohatra 10 baka manjary maty le zay am'le prix. Allo direct alaiky le balancer le 4. Iya, manjary pizegny ndraiky izy. Kezi mo balance tsy mitovy fogna. Ya, balance baka mitovy fa ndraikindraiky le le fomba le fipizana tsy mitovy. Ary ndraikindraiky koa le rabenary agnaty ala tsy mitovy aminay ville eto. Tiantoko aminay tsy de zany tegna marina fa na mitsy tsy matoko zahe. Tsy karaha zany ndraiky madame. Allo direct afatantsika fô efa afaty le balance. Ya, izy ty tegna marina 25 kilo 25 grammes marina. Tombogny fa le volagnina teo ramose. Sady balance nay hoagny ane mbo tegna lazaigny hoe balance tsara e. Ke allo za direct nizaha volanare aminazy ty fa otriny ma prix izy ty? Prix nisy tô akato enigny aligny gramme araiky e. Oui, zany so de mba voaloatriky zay aminazy zany mba magnino ohatra 10 aligny zany le asakaiko azy fa manjary voabaka zay amle mandafo amle sinoa andavosany raha. Atantsika avahany fiazany izy tô e. Zay avy ambany makamakatra anavy ambony mijotojotso. Ke izy ajanontsika ao amin'ny 10,000 sy 10 aligny e. Ya, tsy magnino basy zany ramose. Direct calculeko volanare 25 grammes zany hoe zany. Ya, avike za magnome vola ndingala volanareo e vetivety. Ya. Ya, to volanare jiaby e, sanare fa izy complet jiaby ty. Ya complet. Ohatravako azy. So de fetsifetsy baka. Avy aminjay ko azafady hely madame fô misy koragna tsisy diram-bahiavy akato e. Koragna andalahy fogna izy tô niany. Raha koragna ino loatra? Miboa hely aloha anao azafady e. Ya ndeha basy za. Mba iny koragnany Ramsi to vadina bakany original koragna amina. Zio misy secret tsy regny tsy ambara vadintegna koa. Mba hafahafa koa zany. So de mba itrosa vola koa. Vola be mazoko zay tegna mo tsy angalany mo. Za tsy haiko miao. Tsy zany baka zio Ramsi fô aminaha akagny misy hentagna zay mo hentagna ndraiky mbola tsara ndesinay taminareo tato e hentagna vaovao koa izany. Hentagna karakory loatra mo zany Ramsi? Izany akao tsy hentagna grave fô safira blanc ndraiky izy eke. Oui, ino? Safira blanc za sa mankory are tsy mividy. Ya, izy koa zany niky aloha la zany baka tegna zavatra saropadiny zany. Ary mampigadra feky ohatra hoe raha hitany olo tsy tokony hita azy. Ke dikan'izany
zay afaka mandray zany fa mbola ijireky amin'ny papany atmanina raha zany fa izy koa zay raiky fa tsy mahaboaka raha zany ia tsy magnino ndraiky zany jirijirena raiky fa eo atsika mifankarenireny aminazy fa zany ndraiky aloha afa vovolagniny taminaka makasika za hoe volagniny taminahy hoe mahita patron ndraka zany fa aminaka aloha za tsy mahita patron zany fa mbola jireky aminazy so de hitany moyen possible antafosany eo azy ia are edy moa olo fampinamagna manjarijireny aminazy zany fô aminahy agny tegna misy dikan'izany afaka maraigna na afaka ampody magnontany makasikasika raha zany mino zany zany fa mety fa tafiaro koragna aminazy ia tsy magnino ndraiky zany zay ary za doko mandalo ya elo maramosi ia tsaratsara anay itako tsy nandry mitsy anao lahaly zany bokaraha mbola nitiniana koa zany ambony zanako nahaliny ke nandroko amina de tonga isa tsy nohotro sa tsy tonga jusque zay tsika ataovy andeha président fikotana koa tsy naty laolo iny mbola velo miaro aminazy igny za tegna sasakananao koa zany kasitanagna angiahy igny tegna tsy tiako fomba magnany olo mbola classe terminale zala petraka am'ray aman-dreny tsy modaly raha fa raha nahalako mafangaroharo za popofo ma za ta mafaty azy oaty man rô ô anakama miditra firy aza i fandeza zay mangala vola mamanao anao de ataovy 50 000 mividy lafarina fa mba hinagna mofely atsika folakandro aya izy mo ata mofoanina ke iska marandregny ia atao magnan'igny fa aveo asinao antsara hely satria enao mba reradraraka aveo mba minamina mofely tolakandro mbeza ndengala vola anapaka magnara za to malaka vola ia to tovu 3 kilo vevy diany mapaza kainy panga ia azay za fa izy solopoera raha teza fangia ary ziny nisy fofogna fahafa tsy raha avy tamin'ny zordira kalkalmatseky akamo le vie an-tragno aka nda ho agny fogna nafa ana mahita zare akamo isa tsy aka tsy valiny zany point c'est tout matozy amin'ny anagnakana mahita zare zany efa kaza reky ok zany ary mara membimemby zany tsy fatim-balavo an-tragno ato zany mbo tafiagna koa tato nisy fatim-balavo raha tsara regnike an-tragno raha membibe magnano zany zany tsy fatim-balavo fa magnadaro boko peste ke tsara hainao kabary raha mahay matsigny fôkony zany karaha raha miditra an-tragno to mama weswese papa bonjour kalkalmatseky fa ena manafy za somary ramaka de tonga an-tragno kalkalmatseky somary misy fofofona kely azafady zaza i membibe magnano zany ravinagnokatra fasagnan'olo sa nandry niaraka fatiny amboangy ahy ndana miseky mialakely mari zaka nda miseky aboala sy te za tsy teraha magnany ino ma raha mampioyohanare mahita za ndana mandeha amladosy agny ravikaisa moa na iro savaza iny batriky tamin'ny vonatinare zany mahatonga za somary tsaratsara fofony ndao malona mandeha amladosy antany igny fa tsy haiko anay ka marana agnino loatra zala ndao ameo savony agny raha mamane to savogny matsigny zalazaza to hagny somary ajanony hely resaka matsigny fa za tsy tiako ta matsigny zany afta izy tsara be ngiahy igny zakony tsy mera magnan'igny tsy fa ho lefaka zany katsika to lambanazy makolokolesigny tsy hainao misy nana tsy hainao misy liolin-raha tso zigny andesigny amin'ny tobo maloha milazy avy miseky antoniagna raha nazo azy fa ira tsara fatany zanako raha magnan'io matsigny raha so izy anaterako lamba fa lambanazy tsy taiko skiny lasite izy avy miseky io avy ary ahoagny lasiteny aiza matany misy lambanazy an-tragno atao iza ro izy ro boka ambony sezy ro fa misy lambanazy avy sasako edy ndaso reto ndesiko avy sorta raiky tsy olo avy tsy olo lefaka tsy hainao zala raha seto aniny mahazo ngiahy igny koa mbola tsy vita mafisahagna anay akaro calme efa kiasy to lambanao to avy lamba aminao igny asa pidirinao to eky saka volaky aminazy zany ambilaka avy eo za magnary azy ata manakory lamba raiky to zala tsy regny nama zany lamba meky anao to skinina na avy eo lamba skinina mantsiky raha ambilaka fa za avy eo manary azy voray
Ary zagny lehibe tegna mikarakara voahaja za karaha panjoka. Ino raha volagnina tenga? Manintsy rano nambarako teo. Hazala rafy taiza loatra inga io raha. Sy maintsy ndesiko alopitaly tsendrika aloha sao dia misy mankamanky saigniny inga io. Da tsy tsara nisy zanako nagnan'io maloha. Ary karaha midagnaka mizazarana nakory Rehefa avy misaika anao mikoragna vetivety sy koralava efa za tsy tia raha magnan'io. Mila haiko hoe taiza tany nandrianao na matsiny be magnan'io. Nakô mafisaigna anazy vita. Mba efa ho vita izy fa mila antoniako hoe taiza izy anandrisina haligny zay. Ary ankaboneo agny lamba igny. Za tsy mila raha mantsigny be igny. Aveo ranomagnitry nakamezo azy. Ino madirako lala atanao ohatry ny vidianako 500 000 ny vidianako ranomagnitra ko. Io tsy ameko azy. Magnino tsiny anao vidina 3 arivo igny ameo azy eo. Wah, izy ko zanakao e nina baka falany. Tsy mahita anazy mantsimantsigny tsy amena ranomagnitry. Izy avy igny. Mantentera malo anao. Akory moa fivoriagna tsara pitoagna to za koa mbola andiboaka e. Mantera malo anao fa za tsy tia koragna magnanjany. Mantera malo za mila manontany anao. Karakory misy vola hely aminaka malo? Zao ro taiza manao lahaly. Nandry tambony fandriagna. De zanonjy malany fagnahy tragno fotsy manakory. Are za mora miakatra attention misy la croix. Tsy ndraiky nantapasigna eky zazy. Tsy problème nare karaha tsy mivavaka tetete fiangonana. Ka fiangonana angaty tsisy raha mantsigny magnania mbarako anao tsara be zany. Sa misy fiangonana mantsigny hitanao agny. Asa mba magnano raha magnanio raha fa taiza anao lahaly taiza. Zay fanontaniagna zay valianao. Karaha mazava valiteninaka tampiangonana point c'est tout mazava. Vako afa ndray fanontaniagna. Taiza nazahoanao raha mantsigny amhaigninay. Magagazaha aminare toy. Anare maregny za mantsigny, za ndraiky maregny za sava. Oro doko tsy mitovy mety nare doko sedisetriky raha de lasa maregny raha mantsigny. Ngiaty tegna olasa ngiaty. Tegna olosony izy ty fa ndraiky ty doko ny Sazin'Ny eky antegna mitaiza olo lefaka. Tegna mangitakitaka amin'zy tanako ty manko ty fa tsofiny izy to fa nefa mafiregny za izy to koa meky ty fa tsofiny aketo. Bon, za malôha raha mamany andefa ary lamba zanaka anao agnaty ladosy tonga de ary lasy tefa za io misy tanomboagna hely malôha. Arana io mo raha andeha za. Za malôha andeha monjy asa nefa merveille mihitsy za hitanay io. Ya lamba igny moa fa voarinao sa mbola tsy voarinao e? Zala ary lamban'ny zanaka anao agnaty ladosy koa raiky mantsigny io. Fa za io misy tanomboagna malôha fa mangagna misy lôko mandiniky raha tany zanaka io. Ara jao teko ny telefôny za fa izy ho avekeo izy. Laza ho aveo izy? Ya. Ay. Ndanao ary anao raha lamba agnaty ladosy agny za ho androandry an-tragno fa za tsy mavita mikoragna amin'ny zanaka anay io. Za ko mikoragna amin'io baka tafikasitanagna azy za io. Ya sady zay efa handro mihitsy. Ody Ama welcome to fa tonga de latsahely dimanjato fa nanagna lasopy fa ina manafa ramaka. za sy tikoragna amin'olo lefaka e. Eza papanareo? Magnino? Za sy tikoragna amin'olo mitapitapy papanao. So de na mitapitapy. Fa otiniagna tsotra papanao za an-tragno moa sa tsy an-tragno izy. Za tsy mahay mikoragna amin'ny maboty karaha tanay. Za tsy mahay mikoragna amin'olo karaha pasteur ohatra tanandana midera an-tragno igny. Azao masana akao. Io olo io tsy haiko asa ditoroteny aminaka koa izy tsy haiko bratany indreo. Sima zao karakory. Karakory papany atomany. Pitipitra. Zanakanao tsisy hevitra tsisy saramana bonjour fa dekta alatsady maty fa za mila lasopy zany fiarabagnana tany za. Zany izy atao mahagaga. Mitaiza olo lefaka za hiato. Tegna mampalahelo ke zao raha diako tamin'ny avoko moaligny baka tonga tao olo mpandafo vato tamisika igny. Izy sy vadiny nindeha entagna volamena misy 25 grammes zay efa nireguleko tamin'ny compte-naka ndraiky le vola. Fa misy raha nambara le raha monsieur za ankoatran'le entagna indesindreo. Raha nambaranjareo entagna hafa koa. Tegna nalasalasa saigny za izy fa ndraiky le raha zany fa nikorana taminaka tamin'ny andro raiky ty zay kofa misy raha karaha zany za mahita le patron. Ino entagna io ino? Le entagna aloha tegna ohatrany tsy de saiko loatra agnano azy fa izy meky ny avy aminao raha mazoto nagnano azy tsy misy tantrantsika. Ka zany boko ino le entagna mety azahoantsika vola sa magnakory raha zany zany tsy ambaranao zao mazava azy boka zany sy kofa entagna boka igala tsy mety zahoagna vola fa le patron ndraiky le fagnaboahagna azy eny ologna aminazy mbola tsy hany problème atsika olo mpandray mpividy entana maro fa
mila haitsika foana hoe ino raha io mbaraha za ino raha io afatsika miomagna. Bon, tsy problème zany. Hentigna avy tamina hentigna novolagniny taminahy zany taola maholo. Tahola maholo. Taholagna koa. Aya raha io zao aya. I raha zany mbola agny amindreo agny zany. Tegna ohatra ny mbola navony madombinazy be raha fa izy zany ndraiky kofa mila direkta afaka mandeha to izy agnatitra azy. Tonga de alaivo. De asa napetraka antsika an-tragnonareo agny malôha i raha io eo antsika mahita anazy. Tsy possible zany. Tsy mety aminahy. Aminareo ny tegna tokony mety amizany fa izy ko aminahy tsy possible zany. Makagny mba nareo maromaro mba tsy de saikiny boahagna. Ka andeso aloha de antsika mijery hevitra momba raha zany. Ya, izy baka agnano avy aminakany maregny amba e fotoagna namezako azy zaho za tamin'izany afa mikoragna amin'ny le olo namako ny afaka anao direct miconfirmer le resaka mikasiky zaho za taminazy. Manakôry tsara be raha zay antsika ty papa karaha misy raha reko razana nanakôry regnin'olo lefako ndana mandeha miboaka an-tany agny malôha rô koragnan'olo geta tsy dirana malôha amizay oh karaha razana tsy haiky abokony losy izy inge Losy de zay izy fa za i andeha fa izy koa fa tonga aminaka le olo direct afaka mandeha aminah to zay sa anao antsovy mandeha aminah igny. Tonga de batibatainareo aty de atytsika mijery anazy sady mindesa balance ianareo. Ya, tsy problème zany. Anboregninao mô baka fa niboaka zany? Marigny ma zany? Ya, zany ka tsika regny losognagna de niza résultat zany. Enga ne mba ho afaka reo lahy. Fa toky anahy malôha zany araiky tsy maintsy midoboka, araiky ndraiky mety atokisako araiky zany regny. Zipaka za tamagnano zany fa mbola tsy hainao izy na mahafaka na tsy mahafaka. Olo magnano regny ne ndraiky misy sens. Sens nino azonao amin'iny? Olo misy sens misy sens raha ratsy. Fa io tsy haitsika. Fa raha ohatra moa samby afaka reo roy de tsy maintsy alefatsika mandeha mianatra amin'ny université. Raha ohatra moa zany tsy mahafaka ny anankiray koa mbola vogno izy alefatsika mianatra indray mandehantsika tsy kivy satria ny hoavin-jareny tegna zavaka. Ia, sady zany mihitsy tiako aminazy zany mbô lasa laza lavitra. Raha ohatra misy afaka zareo asa ino eky cadeau metsika zare? Mbô ino cadeau nde metsika zare? Mora vidianantsika telefôna haut de gamme zareo lahy. Raha ohatra samy afaka, raha ohatra ka araiky fogna afaka de vidianana araiky, le araiky tsy afaka ndraiky za mpoagna. Magnino zare tsy miaraka vidianana fô na afaka na tsy afaka. Anambaka magnome araiky lasa magnady ko araiky lasa miady zare ve. Ya hevitra araiky koa zay fa eo mahita anazy fa misy koragna ambarako anahy malôha. Nisy volamena zay boko lafo tamin'ny efa komoaly ka vola be raha io ka asana tokony vidy tokotany atsika io fa atsika tsy doko an-tragnon'olo ato jusqu'à antitry hotoravan'ny tompotragno baka atsika tsy ho ela ivandravandra iza koa tokony dininao zay zavatra zay zany baka fa tsy dinigny helako mo mety hevitrinazy. Ka hoana mama? Nankôry zany akôry résultat? Justement manakôry résultat rô? Nagnatra kely ny Andriamanitra arôzazy fogna kiraha diasagna zay. Zany? Tsara zany ka. Mba nazy mention sa tsy nazy mention? Direct très bien. Très bien. Na tsy maintsy alefatsika mitsaka ivelany anao zany koa. Ary anao ny tena ndrendregny amin'ny fianakaviagna tô anao. Ka ino cadeau tegna tianao zany ko ambara za fa tsy maintsy vidiky aminao. Amin'igny donc mety are fogna eky mais zay misy anare za fa zay misy anare za ndraiky resky edy. Zokona sisandrasatsika miboaka za mivanga cadeau nareo lahy koa afaka koa izy. Fa za tena ravoravo maregny ana afaka zany malôha. Izay karaha tsy afaka. Tsy haiko ndraiky ôsa digny jare de nisy ohatanjare ambadika any hinazy mo tsy hita koa. Inona tsara? Tsy haiko za ôsa misoratra ambadika any hinazy fa tsy hitako ka agnarana anazy fô nalekileky no mategna tsy hitako. Ie boko tsisy raha misoratra ambadika ao zany. Rehefa tsy hita eo izy de fa tsy afaka zay zao. Areza mo izy? Agny izy mbala nandehandeha agny agny ville agny. Mahagaga ngiahy. Ya ndanao miditra an-tragno malôha fa sakavy manovanova révision anao fa aza de vesiko vacances loatra fa anao tsy maintsy alefa mitsaka andafy anao zanako laha. Ya, sady farangesako azy koa laza ndeha agnandro zazy zany koa izy hoy zay agnandro zazy nazy manokagna. Azovy? Isy lopoera igny.
Zany babanizy nafika fogna holongany rozazy zany. Ka zany baka. Izy avy fa ngiako reo Izy marigny igny. Oh, alatsara zazy. Naninona? Afaka manao? Za tsy mamoagna. Rozazy alatsara fa tonga de fa kiasy. Tsy azoko. Afaka moanao za. Matoza amin'ny anigna rozazy égal la hafaka. Masio ino eky anarô? Le tegna tsy azoko ne za fa tonga de natandrine yaho Nasaotindre agnarako. Maninona? Nasaotindre jusqu'à amin'ny université. Razo tsara zany agnarana tsy agnatin'ny raha io ao. Ke zagny baka zy agnarana nakatsy tary. Za mieritreritra fa tonga de université mazava. Tena ny va marigny gaty. Mamanao na mangala rozazinao. Ame rozaziny azy io izy mamany fa za andeha bazary igny maloha. Melakenao tsy ameko tefa tsofigny ke. Saza tsy manjary mantena i. Mbo hena tsara dikany agnarana tsika zany tsy afaka. Efa haiky ni za tseri agnarana nakay fa agny université rendez-vous agny za hafaka. Ialako tsy za mony zaza to. Wa babane. Nankôry raha za koa fa iomagna zay fa andeha nankôry koa. Misy raha vidigny? Ia, ataovy tsaratsara ka bake mividiana telo aveo vidiano curry poivre. Ay, zima zany. Anao ngia mamafa tokotany anao aveo. Regnina zany. Ana mama regny anao, mamafa tokotany anao aveo. Ya veriko ndiboaka antany za veriko zanako. Kiay tena marary saigny le zalahy. Agnarana anazy tsy hitany aka ndraiky maravoravo azy. Wazalahy mbola tsy afo. Mbola tsy ampy valy mozy ty. Hapaka izy ry mialagna. Anjelinaka. Karakory ana mofato? Za fa tonga za koa fa nihevitra anao fa tsy hoavy. Za tsy maintsy hafo fogna ke karakory. Ravoravo za mahita anao fa tonga de fa mitripika agnaty keranaka mitsy za mahita anao bebe. Sady anao mampahela velogno za izy koa karaha tanava avy jiaby amin'ny tanàgna ty za tsy mandranto. Tsara baka zany. Ke uza ndraiky za mbo magnotanina. Resaka fitiavagna tiako anao. Ia, ipoka tsy maintsy zany fogna. Fa ino marigny no tegna tanjonao aminakahy to? Tanjonaka aminao? Angalana vady izy koa na magneky. Angala za vady. Vogno am'zany ndraiky ena. Matoa tendalaza fa tonga de fa vogny sanao tsy tia za? Tiako ndraiky enao. Matoa za miaraka aminana tiako. Fa tsohanao tsy ho sérieux. Za sérieux. Atrapa. Mba ino agnaragnarany magnitry nasorana tamin'ny hegninaka igny? Raha iny tsy zakany ery leveky mitsy raha nantika lambanaka nary andreo Magnitry magnitry fisahan'olo jiaby. Nagnino mo? Hafa fa izy ndraiky hitako pare fa ery leveky ta salagnemagna aby zareo tagnatin'ny tragno tao. Horogno ery leviena fô zany. Raha magnitry fisahan'olo fogna nisorako taminary. To ndraiky misy ronono togno. Amekena tsy akizy to sa amena andesina amin'ny ery levienao agny sa manankory fa sy to amekena. Fa tonga de bongosika ndesika amin'ny ery levien fa sady za zay no mafa elaela tsy dia nigaka ronono fa tonga de ampandivitsika marandraigny. Ia, igny. Ke izy to zegny izy tsy aby be karaha ty fa tonga de ndesika. Ia, ndesy fa amekena mitsy ny tegna programme anakahy misy. Tavango vivy koa misy izy hoe 1 litre et demi. Ke za mbaka mahatonga za magnotany ana teny. Ia, ndeso agny aby jiaby za fa hempaka ronono. Sady ombirafazagna koa ny maro natay isanandro za magnome ronono ana tsy koa weby zany. Razoko tsara za mesimesy fito fa tonga de bota. Hena. Hasala fa ho zany ndraiky bebe zany mbo tiako mbo mahita soranandro matsagna. Za koa ny karaha hitako tsy doa tegna maro. Efa izy nivolaniko taminary igny edy za matsagna miasa o za tsisy fotoagna hikoragna aminazy zany za kofa matsagna za miasa afa haligny edy. Ino ndraiky iny tsy magnino fa hitako sorana io tsisy fotoagna za koa matsagna haligny fogna anazy koa fa magnano mariage zany haligny antsika magnano mariage zany za koa matsagna tsisy fotoagna. Ke naty laligntsaigny sady zagny ane mbo mety mbo miavaka amin'ologno mbo mariage andro haligny mariage de nuit. Zay mintsy.
karakory za moa ndio andry aminah koa niany sa ehe ananyantsy mandry aminaka hely fa misy raha tandrignesako zay o aminay ho agny sady na izy koa mandry aminah akagny niany mety tsy ho tonga anao amin'ny mamanaka agny boka ronono i adignako mary sady zany efa tikolikoly aminah hoe karaha fa hainao hoe dito miaro mongo zany fa tikolikoly aminah fa zay tsao za iala zay mijanonakeo anao hoe ena mandigny za ino raha janona za aketo mijanonake fo anao mo raha toatsy zaka ny saignina raha misy ino ary magnaraha anako to lefaka mo za toboka tsy tio lefaka zany ary mijanonake anao edy ody tsy zany ry zalahy regny ya mety izy zany izy namanao direct tampandrosoa anao tompotragno ya mandroso anareo salama salama anao mandroso petrapetra ya ino koa niato zay tsisy mavesatra entagna re zany amin'ny gonto i somary navesabesatra koa nizy to hoe afapare koa ny hentagna le nikoragniky taminah igny akato zegny ya mbola mandiky mikasika izy igny mihitsy zay akato fa raha natany dinidiniketo aloha ilaisy le raha igny fa andraso aloha andraso maloha zany de tsidiky madame nakatsotsy mandry fo izy regny niato koragnatsika jiaby zay andrasanareo bona ary nda tsy dio ary maloha de taiza moa nangalana i raha to ro raha zany ro tegna sarotro ambary satria raha to tegna aferanazy raiky fo so de mba azona ambara baka mba zany hoe zany tany tokony agnaregna azy henao boka raha ty sarotro be raha ohatra tatra am'ty ne migada parapafaty ya afaka miresaka atsika ka somary sokafogonona zavako raha io zavo tsara regny ary anah karaha tetetry magnanio ma raha io hoe karaha loaka be masonazy isika mba tsy ka zany bakondohany raha io tsy are hoe tegna hagnaporaka raha to mo arindre karaha samby hendrakendraka batay ro raha itaotsika amin'ny sambra raiky akagny maloha anaro responsable azy fa tsy za da maloha ataotsika amin'ny sambra nakambadika amin'ny ilany agny ty maloha fa grave ka raha ty ao ano ndraiky batako izy to andeha mpidirako izy agny fa mbola vitako zany io to de ataova mikoery mihitsy izy maloha ndeo ataotsika hiadyvarotro amizay amin'ny salon ary tsary nataiky ndraiky to anakoreky ino izy matatidriboko mahazo farany alagnagna zany hono ka ohatrino raha magnaniro za aloha tegna nieritreritry tokotokony eo amin'ny 30 millions jiaby io zao satria naovatsika anazy ramse ndanatsendriky maloha namody fa zay maloha andeha tady lalana andefasanay anazy de miankina amin'ny prix avy agny no ambaranay anao raha tsy miady aminao izy de apodinay aminao any io ke dikan'izany entagna anah ambelako aminaraiky za zany mody tragnony hitanao tragno nametranao anazy zany ndraiky tsy magnino koa zany fa na zany ameko frein taxi foana anao lasa anaty posiko ato zay misy vola ato anao matokisa raha misy moa tsy solo hivadika amin'ny mikasika anahy fa ne fiara-miasantsika ty misy vola 10 aligny maloha freinao mandeha mody tsy haiko nandeha taxinao io tsy haiko tsony fa amaray maraindraigny anao mipody eto de mikoragna momba raha io ndraiky atsika tsy magnino basy zany ary avlaza mandalo aloha zao risy jao tokony zaratsika roa raha io tapany ndesina mody tapany jano aminaka fa tsisy jiaby io andry aminaka rasaka ane io za tegna tsy magneky zany si possible aminahy zany za zay raiky koa tragno araiky akao so de teny raha magnanika manako raiky za ka le atahorako boko tsô sagnatriany fa aizaky tany omboany amianakavy avy eo tsy haiko ndraiky raha karaha zany fa ale taminato fo raha fa mbore ato maromaro izy koa misy alerte makasiky izy direct re jiaby afaka mangala raha tokony irovany re tegna ake fa izy koa za zay raiky manjary tsy de mety zany ary za rô fandeha fa za tsy tiako andiky lalagna amiraha kasikaaka io ka izy koa fanojyanao agny tompom-batagna ny raha io de manakory avy anady aza magnandraka fa tsy mety raha karaha zany za ho andraka afiny any za andeha fogna amaray zany fanojana fo izy amin'ny lalagna agny zavanao azy vangongo tefaka izy koa tao za izy rô vangorona tefaka iany akely tsy maintsy gadrako tsara be tragno ty so miboaka ao raha draso gadrako maloha tragno ty
Somboaka ngia somboaka raha ty sakatria vava mitsanga hay tsara haigna iagnany raha to tsara hain-tegna aby. Akory le fio mpamandry. Izy manao Raha nagnino agnaty doboaka? Ary matafangy aminah io io. Ronono ty mba hoantsika marandraigny eo kiantsika. Ronono? Ya atero antako zany de tam'izay na mamondro tany andriana fa zany agadra samby raha raiky to ihany. O zany ino moa nanitsalamboka be ty? Ty tsy hainao mihitsy kabary ty. Ah bon, tsy koa zany bon nuit zany sady zany ndraiky misy nouvelle zay mba rako anare marandraigny fa marandraigny kabary jiaby mandeha. Ya. Kay mbola magnano korokoragna mabotona azy olo aty fa ambory hely tsy tafa manengy loty. Mba milalagna eto za fa hita mba malakilaky mandeha aminaha fô hita mahitsy izy na zany na tsy zany couloir azy to io za tsy mba eto fa mba milalagna raiky to sindrany. Azovy Isa azovy manao za ino mampitsanga lohaka anaky io Isa ampidiany ndraiky vavana tao igny nagnino agnamety efa maso after ataoko raha to zany ino volagny tamina tao ampidiano aminakaze io za karaha miarata efa tsofigny za kofa anao jena izy to aboka zaho za datsy ny volagna taminao fa tamin'ny fa tamin'ny papary atomana ny volagny fa datsy ny volagna anao mbola ifankahitatsika za sy tiako fankahita amina fa agny fa na mahay zany fa tsy haiko raha magnano zany eo koa anao eo koa na mandigny za raha misy ino loatra moa zitô kao i raha tsy ampidirana za akagny raha atao tsy zakany saigninao za hake fo na mandigny raha ino loatra moa zany akao avediko akoragna igny niany magnaraha anako atolefaka nagnanio adinatana lahaligny vola tsy nindesinana po de fitagny tsisy vola na rery zato za nefa tsy ampidirinao ka nde hingala vola baka zeto to ake na mandigny mo vola zany niany omby amina fo hitako kepaka zany mba azovy koa vaiavy traîne amin'ny fileran'eto fa tonga de vitaniky io karakory mabotsira karakory karakory za moa tsy tianao revenao moa bogo sy tena ka anamelakeo za tsy za mitovy anao fa vadiko loso aminareka niany ko hitana ya tsy magnino ana manambady ya manambady baka tany maboto va izy tsy mangala hondraha mbola tsy afona ngia igny na mpividina mofo dipegny akagny mbola tsy avy zala ke manakory ma ronono aka ma tsy tanao akama misy ronono zay anaty tavango viva ndesiny zanaka lahaly ambesiny elaiky bas nda zavan-dakozigny akagny ody mandroso ino koa niato zay sy manao mandroso petrapetraka zala zay antany leka fandehan'le raha lahaly igny zany zany fa radiako andraso petrapetra fa tsika ro lavy miaraka miboaka sady anao matakatra finanagna mofo maraindraigny de fa miaraka ao magneto atsika de miaraka miboaka atsika aveo levie mo mama mofo koa fa mitotigny eto atsika fa ikaly ana tsy magnano mbola tsara olo tsy tanao va ino mantotry akeo mbola tsara fa hitanapaka za fa ramaka loatra tianagna mofo dipin ty mamanao mbola nampandevy ronono raha igny fa ndana tero aminazy egny mofo ody mandroso zao mandroso anao fa ato mo ngiagny fa izy kony izy fa elaela natokava zy teo raha tiako ambara aloha za tegna ijanogno maninona izy zagny za ijanogno fa za fa izy za fa izy magnagory tsara na manao igny nagnino mankiagny tsy haiko koa anay zay koa tsara fanojiko tsy zay io wababa nefa tindraha igny raha tanare ronono raha matsigny be ino zay nana fô zay nata ronono zay ndrasiko zavako raha zany ainona fanao anazay ambolo latabatra izy tso fa lasaka agnaty vilany raha magnanjany efa baraka eto atsika za tsika handro azy
hantsin-dra azao mbola ndezigny wa mbola tsara ramse mbola tsara are koa ny avy agny afaka rakoragna hantsin-draha fô tsy eo aby zany agny problème aminay akato fa boka zany lefaka lazaza reo ity tsy ronono mitsy agnatin'ny raha ty fanana raha ty tegna atete hoe lavidavitry agny fô andrasy ty maloha tegna riako antany agny maloha ngiagny tsy gango lefaka atany ronono raha nana ty ty sasaka haro mofo raha ty araky ny menimeninazy gango tsy nanjary zaziny kora famony zafo kon raha tany zaziny zana fa tsy haiko raha koranky mizanako zala ke saky ngiay nagnano raha io akaro nana iatany ronono aminay ake baka misy zanako lefa defaka zay fa io fa tsy haitsony ka zao izy ramse hoe atsika donc andefa de agny atsika mandeha am'le olo angala azy fa namako io moa efa nilefa tsy haiko raha nahazo azy ya tsy magnino ndraiky zany fô tsondro ndraiky heny madaminaka fô izy antany aka hoe igny tsara ndesiky miditry akato fô fa falagnako izy hoeny edy anareo za magnano raha magnanio ake magnaraka affaire koa anao fa tsy dignao le affaire anao tsy tokony malaky miala magnanio voatery raha ty ny vitaiko manao kagnatany anao ndraiky mbola meko aparany vola ty anao maty kosa na nono za nisa tsy de za koa tonga za karaha io fa za zay vao hiatriky to jusqu'à farany eky zay affaire boka ake tsy maintsy tantrantsika fô za nandeha nanokagna tamin'ny affaire ty la olo bon tsika rasatsika mitovy fogna vola to fa tsika raha mpagnano affaire mitambatra tsika roy bon rasaka vivako maloha raiky ty de ameko anjaranao de ndesiko mody nina zay ya tsy magnino zany tsy magnino bon isa maloha le aminao igny to aloha fa efa 500 000 ariary ty ndre 500 000 ariary ya isaka paquet ty ka 500 000 ariary ty misy olo koa mandeha ambadika agny zany azo zany taragnesy tsara be amina atoko tokony tsisy olo mandehandeha ato fa za zay raiky pankony ana zay raiky fogna za tsy sipa za tsy raha tokony diren'olo akato alony zavako zany da maloha zavo agny zany fa tsara hainao akory misy olo ro za tsy mety olo akao mpidiana ty anao tsika content ty fa mbola maro anay izy ato ty koa ohatriny raiky aminao ty 500 000 ariary isaka paquet izy tokony ka 500 000 ariary jiaby tondreo isaka paquet misy manokatra varavarana za fa da zavo ro manokatra tragno tsara hainapako olo manokatra zany tsara hainao nataken'olo ato tsika maty ato bon leony zavako da koa zavo zany maloha zany akory azovy mbola hatsy olo za hatsy olo zany ia bon isa kory ty raiky paquet raiky ty isa hoany koa ty mbala 500 000 ariary koa ty ataovy malakilaky loha fa mbola lavitra ny aminay agny andro mialigny fogna andreraka zahanao oro mia magnakeky kongolo zany zany tsy fa ambadika akaw eky ro zany ro ambadika paravanao akaw reky amizay marigny zany sode mbara tsika nefa tsofiny za haloha raiky koa raha zany maninona azy nahono tametsy karaha be niala tafitsatsarantsika tato ana manana afatra famo za famo avy io za ino mora tena hoe azo mananafitra anao zany boka justement mbola tsara maloha ana mbola tsara re za moa tanake tsy haiko ana io tsy mahala fomba miditra etranao tsy magnanao ho direct miditra azy ato mo leverinao valanomby volagna re koa tsy tia za ya anay ndraiky tegna tsara marigny fa zinga olona farina fô zy dia mipetrapetrake maloha anao fa zay mbola manisa vola zay ndraiky ramose anao de vita ty za ve mody pitsa mahikidrikitry azy fa za mandeha mahikitry zaky fa za tsy mila vaiavy ka ato ny tragnonao matoy izy magnatogna akato volagno koa za tsy tianare anandry koa ne tsara fa le fitongavana matso karaha hafahafa zao izy zao anao tsy manambady tsy magnino apiko 10 aligny anjara volanao ya za laolo andeha eo anareo fa amaray koa tsika mikoragna ya tsy magnino zany amaray zagny losogno moziny te ya ano mitsy za hitsangana fisafompanganao ya zany tegna tiako misy mba helahela ne mba tsy voasafosafo za toy ary aiza matondronakazy sodronao